Tiprasa o hani bwsa belai maya gwnang khoroksa, chini bumung gwnang Sir Brishaketu Debbarma, bo Bishal, Rimika tei Manjulino belai khe puilani simino bini ma babo kwrwi ni simi bo ani saklomo toniwi joto nangmani boni porima, chamani, kanma, chumao jotono nainai hinwi lukurokni bwskango bo samani tongo. Phiyaba o kokno narwgwino tini o haino hai chwng bini mangpili o, bini Facebook page o chwng nukjajao kha. Ao, belai khe kha gwnang, maya gwnang. Sir, chwng nono mungsa jagao logi rwi maya phano, o kok thaisa le chwng sai mano, sir. Nono belai khe hambai, nono dophani bagwi, jatini bagwi, hani bagwi samung khlai thani o chini Kaitor, chini Ishwar, chini God nono teibo hamari kuplung khlai thung.